Wangalizi watukufu wahe le daho la Comores, Comores News, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Yenge usiku wa leo unu ngaridjihundrao harimwa le daho la Farid Abdusalam, ikao woyi mwananya wa Feswali almarhum Abdusalam. Ridjuwa ukaya Feswali haralwa hitswa harimwa le daho la Kandani. Na usiku wa djana, ye parti Orange, hususwani nde mhuu wahe parti, bwana Daudu Kiki, yakaya waziri sabiki wahe ze habari za ndani, haonesa harimwa masuala ikao nde yamba yauzisiwa, hususwani ndo mulwaya wa Feswali Abdusalam, na na mutwi, na na bapvale no wananya. Hunu waziri sabiki, le suala linu ngulihano. Inde mana ikao, ye mwananya wa almarhum, haritsaha ili yadje yaonese mbapvi za fikira, ikao nde zambishihana, bashike hazonesa ukaya ze ndrongoo zinu rangu siku zadjiri, marehemu Feswali, yende na ulwaya yadzihwa, kadjaparo heya harimwa media ya babuha, sha eza tsongeza usiku wa leo unu yaripara si watrangazadji wahe ye Comores News, yadje yaonese mbapvi izo ikao nde zambishihana. Henge Farid, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ngarushukuriao holiho ndo waritayarisha no daho lahaho, udje uronese baadhwi za makalima ikao zilawa na usiku wa djana ne waziri sabiki ho mulwaya wa Feswali Abdusalam. Holiho ndawe nde mwananyaho, yeba ngofikiridje le suala linu usiku wa leo unu? Marhaban, shukran. Salamu alaikum, raiya mrishiliyao harumwa ze media. Ngarimbushiriyao ni sumu ndjema ya baraka, na idi ndjema, ridjo huiswali, riiswali haswantsi, inshallah, kwa Mungu apvendze. Sabuzi ze ndrongoo zinu zipviri muda mwindji, ndjaparo zidhukuru, wala ndjaparo zamba harumwa media, haukaya pvanu ezapvira izo zipviri. Sha eka ngapvo wandru wandzo wado riprovoquer zi rezamba, ngasi pvanu ngarudjo uzamba. Sabuzi usiku wa leo tsikantsi ya udjibu masuala na yaishiya djana harumwa Kiki Daud, ne parti yahe Orange. Haka urongowa haonesa ya ukaya nguzihano, wala nguziharayo ya ukaya wo mulwawa wa marehemu komanda Feswali na Mutwi na Salim, eze ndrongoo izo katsuzidjuwa, wala ye katsuzidjuwa. Sha yahandza nyinyi maraiya mrambuwe, hau nyi maraiya mwelewe, na mtsona izo yakantsi pvala djana yakauzamba, ya ukaya woyi mwanadamu pvoko yo udjo hamba ndrabo, woyi mwanadamu pvoko hahana unafiki, pvoko yo udjo hamba unafiki mwindji, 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 mwindji. Namna ya ukaya, kweli Kiki, hakantsi harumwa ze media pvala leo, ngusubuti yambe ukaya ye ezi ya leo ngendo nayi. Inu nde ezi ya Kiki ya djana na leo, donc hasubuti hakantsi pvala, wambe ukaya ye ezi ya Azali Assoumani ngendo nayi. Bahende hata havumbwa ukaya ye madjaya la mairie, ye ngapvo madjaya ho la mairie. Hende hata haonesa ukaya leo ye mana ye ze ndrongoo zendao nayi harumwa ye ntsi ndapvo pvwatso pvapvwa mana ya ntsi. Donc leo nguoneso tsena ya ukaya leo ngapvo taabu za mwenje harumwa ye tsumu kedja lazimu ngapvo miraya kwatsuhundra mwenje. Donc izo leo Kiki ngukontsi ya zambe ya ukaya eze ndrongoo zinu ngazendo nayi. Woyi Kiki djana, woyi Kiki leo, ndo wambo ukaya ezi ngiyo mbi, ye ezi ngendo nayi. Sabuzi Kiki yeka leo hudja hamba ukaya ze ndrongoo za marehemu komanda kudjazidjuwa. Sabuzi ngodjo djuwa amba kakudjazidjuwa. Sha ngamwandzo nihonese ye fasiri ya unyanya, ya mwananya mdru. Haukaya ze ndrongoo za komanda zinu hakaudja yaretewa, kapvatsi mdru akauzi préparer hama ndawe. Ça fait 3 mois à l'avance, ze ndrongoo zinu zandiso fushiya, zandiso fushiya, wewe nde mdru wakau préparer ye mission. Hata ze ndrongoo zinu zakaudja djezwa suli pvala. Leo wambo ukaya komanda ona mwananya. Utsidiwaze bo Kiki, ya ukaya wakati ze ndrongoo zila zadjiri, kapvatsi mndru yakauhuona ze ndrongoo namna zafanyisha zila, Namna ya ukaya mimi, tsidja tsiwono, wanama wo Mirani, wadjuha wadja waniona, dja rihadisi, wanambia ukaya bo Farid, komanda ula nde mwananyasi, ngadungana ndasi naye randzi hali. Zinu za mdjiliya zinu, naritsike ntsi pvanu, naridjuwe rende rawone waziri Kiki. Ndapvo yafungwa au? Ndapvo yasafungwa. Wala wanambia karidjuwe rende, tsiwauzisa tsiwambia ukaya, enga nyiswiri ukaya Kiki ngudjo ri recevoir, wamba kana ritsohenda rende rawone. Bahi Mnyezi Mungu kweli yo udjo fanya izo yandzao. Pvo masihu pvala, tsiroha tsamba ngamwendo pvwa Sojili nende nale glace. Bahi wakati nadunge staradjani he yao, ndapvahe Kiki nguroho. Rilauliana. Oka Kiki sushilana. Kiki ye mwandzani wangu, hadoka mwandzani wangu. Kiki rika udo ishiliana. Donc, rika udo fanya blague. Tsimwambia ka monsieur le ministre. Pvala tsimlaulia tsamba justement. Pvala ye mashababi wahe Miraya, wadja waniono. Ya ukaya ridje rifanye délégation. Ridje rihuone, omwe ritsodjuwa ze ndrongoo zadjiri ya komanda zinu, ridjuwe namna ze ndrongoo zinu zidjoka huhu. Bahi Kiki handjibu namna ya ukaya. Pvanu wewe, wofikiri ukaya ze ndrongoo Faisal yafanya, wofikiri kazila ndrabo, wala kandza ya uwe président, ze ndrongoo zo ngasinazo, hata eka ngwandzo, ngamina ze CD, ngamdjule na utsine ze audio, wishiye, ze paroles wakaufanya, ne ze émissions wakaufanya pia. Mdru atsidja hahaniya mdru baba la kandza uwe président. Donc, he mastehi yahangu, ne namna nahundra malezi. Tsioneke mwanadamu wayi ntsimdjibu. Au kaya ntsudjuwa ngamdjibu mwanadamu wa mandoyi, nimwambie ndrongoo hindji. Mwanadamu utsona mastehi randzi, utsona respect. Nelewa parce que pvanu ngudjo unika bali hahe mastehi au respect. Donc, tsimrantsi hende zahe. Tsiredjeyi wala wanama tsende tsiwambia, kaya ngamdjuwao. Ze ndrongoo zila rakandza rende ramwone waziri Kiki. Kayiri risirantsi, ba namna ya ndjibu djana. Ola ngendaye, ola ngendao, ola nde yaka upréparer ze ndrongoo zila ndro. Ya handza nimwesheleze ze tsena kaya utsidiwaze bo Kiki. Ya ukaya harumwa ye mahadisi yaho na Galaxy. Ne ze ndrongoo wampromis Galaxy. Galaxy yakahenda pvala ende yambe wo mnyanya wahe ula. Hata zidjiri marehemu ze ndrongoo zila pia. Izo wewe uhadisi ndawe naye. Izo sisi ngaridjuwao. Ye mahadisi wahadisi ndawe na Galaxy. Ye promesse wamnika Galaxy. Izo pia ngarizidjuwao. Koma lelo bo Kiki ngodjoka udja usubutu udo témoigner wambe ukaya ze ndrongoo zo kutsuzidjuwa. Pvanu ngorendo malaba, ngorendo wadjinga, ngorendo ndrini. Sisi bo Kiki ngarirambula nao, ngarihudjuwao. Kapvatsi mwanadamu msha fitna ya hutrendeya. Le fitna la marehemu komanda laka uwasulu ha Azali, wewe ndo waka udo libeha. Eni zaka uhundra komanda, wewe ndo waka uzifanya. Le fitna kuu waka uzifanya, uka udo libela le fitna ilo ndo Azali, uka Faisal ola, ngudjo sisa djau, ola ngudjo fanya kudeta, ola ritsi muamini, ritsi fanya djau, ritsi fanya djau. Nge lelo bo Kiki, zinu za wasuli pvanu lelo, ngodjo subutu meka ze ndrongoo zo kutsuzidjuwa. Tant que waziri wahe za habari za ndani. Za habari za ndani. Ha? Tant que rihudjuwao ze renseignements zahaho. Ha? Watowa wandru ho mabavuni uka namsuive ze ndrongoo fulani, fulani, fulani. Za komanda Faisal. Nge lelo ngodjo ka djambe Faisal mwadja nihodje. Tafadhwali, reni rikubalianihe, ukaya izo warenda, hurende, na zilingana nawe, eze ndrongoo wazifanya. Donc, lelo tsidje lelo, ha? Kweli maha mitsanu ya kamili yapvira. Ya ukaya lelo ngodjo subutu wambe naritole wananyasi wala fatiha. Riwaufirili yo mahala wala, na kutsono unafiki hama ndu. Donc, narikubalianihe bo Kiki, ya ukaya izo ndrongoo wazamba, zina ndrabo, lelo bo Kiki. Ha? Ya ukaya lelo eka Azali hambwa nge président, parce que wewe ndo waka ucautionner, hata Azali yake président. Eka lelo ngapvo échec ziliyo lelo tsabu hukaya pvo. Ye maha mitsanu iyo, eka lelo ngapvo problème harumwa ye ezi, ye gouvernement ngendo nayi, ze ndrongoo ngazendo nayi hukaya pvo bo Kiki. Eka lelo zende hata ziwaswili pvanu lelo, parce que hukaya pvo. Eni fitna waka ulitriya, hulitriya, ngamdjuo ukaya eka lelo Azali hahudumiza harumwa ye gouvernement yahahe, hatsolemewa nele fitna laho. Hatsolemewa nele fitna laho no upvatsi wahaho, yende mana yeye lelo yahudumiza amba kaendeza. Donc leo ngodjo djo unu kantsu ndo amba ukaya we mwananya komanda. Mwananya komanda ndami, na tambiha eza ndjiriya, na souffre, na upeu, na uliliwa wanama wararu saa ndzima. Kapvadjaka Mutwi, kapvadjaka Salimu, kapvadjaka Feswali. Wala wananya. Pvale ka Feswali haka haroha, marehemu, Mutwi habaki, Salimu habaki, wo hadjoka mbaba ho wana, hadjoka mdjomba ho wana, hadjoka mwananya ho wana, izo pia. Donc, imagine, wanama wararu waulwawa wakati mdzima. Nadaza natsurongowa, nadaza natsamba ndrongo. Tselewa, kaya zinu Mungu ndo ufanyo. Mwenyezi Mungu hamba ukaya komanda kana ushiliza hodju mwa komanda. Mwenyezi Mungu hamba ukaya komanda kana ushiliza hodju mwa maha 47. Zila ziumbwa rangu ho mbani ha mdzadze wahe, ukaya komanda, ngudjo udja, fanye djau, ngudjo ulwawa, ndena mwananya, Mutwi ya ulwawe, ndena mwananya. Halafu leo, mdje mdjambe ukaya Mutwi hawa Feswali. Feswali hakandza uwe Mutwi, pvahe Mutwi hawa. Donc, ze ndrabo izo pia izo ngarelewao. Sha ridaza, itsidjwa mbwa ramba, sha ridaza. Apvenge leo, mdru atsodja ha provoquer, ndrongo zatsongeza. Leo si wanadamu radaza, ritso uzamba. Almuradi heni udjo uzamba si ngaridjo mdjibu. Hauka pvanu kazidjahisa pvanu, ngamwesheleao, wapviri wakati mwindji, waziri Ali Msaidie, akahamba wana mirongozi, sha tsimkorije, wakaya yende mwanama, welewa, tselewa ka mwanadamu yodjo uwewa, welewa. Sha omwe tsizamba. Leo bo Kiki hudja hwamba zinu tsihudjibu. Ngapvo na fulani, na fulani, na fulani, walio yapvo, riwalindao, warongowe, riwadjibu. Apvenge, monsieur le journaliste, ndjakandza nindje harumwa siasa, ndjakandza nindje harumwa politiki, sha ntsokandza nionese ukaya, nyinyi maraiya mwakantsi mwishiyao, na nyi maraiya mwakantsi mwonao ezo Kiki yambao, ze ndrongo Kiki yambao yapvo pia, uwo mnyanya, zo ndrabo ndjeu, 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 namna ya ukaya leo, wandzo ya ukaya leo, yapvo yatwa harumwa yezi, leo yezi nde ilo mbi, leo washaya nde mwema, leo ngudjo kaudja yadje yafitiniyo wananya, ukaya wananya ndo wauwa marehemu, sha yaye kadjaka pvo hari. Sha, ntsokandza nionese ukaya ritsambilane ndrabo bo Kiki. Ngamina suala tsalinu, haukaya ngaridjuwa ukaya Lukmani, woyi tsikaona hakwa kwa kuyo kapvwadzima na marehemu. Eba le suala linu baada marehemu hafariki, eba Lukmani hafanya ndrongo hindri? Pvanu sabuzi Lukmani, marehemu komanda haka uconsidérer Lukmani ukaya ye mwananya hakuu. Haukaya mi udjo dungana na mi na marehemu enda mashuhulini. Bahi pvanu na Mitsamihuli, komanda yo udjo para Lukmani, leza hamlaulia hamwambia ndrongo za kihazi namna lazimu yafanye, hamconseiller namna lazimu yafanye. Apvenge zinu zadjiriya komanda zinu, zinu karina udjo hamba ndrabo zinu Lukmani kadjazidjuwa. Wala Lukmani kadja participer. Wala Lukmani kadjadjibiwa ne zadjiriya marehemu komanda. Haukaya ngamdjo hamba mna ndugu yapvo, ya ukaya emdrumshe marehemu, haparo nambia hadisi, tsudjuwa iyo hambilwa ni ndopvi, haparo nambia hadisi, namna ukaya wakati marehemu yarekewa yendo ho prison, bahi Lukmani hambia mbaba hahe ya ukaya, Monsieur le Président, ipvanu ezadjiriya marehemu, ipvanu komanda ngubaki pvala hatanu. Bahi mbaba hahe hamwambia Lukmani uka bo Lukma, ze ndrongo zini tsudjwandza utsi zindjiye, zitawe. Ba wo wahantsi komanda pvala wao ndo wananya. Donc, yapvo, sisi relewa wahantsi komanda pvala. Donc, ndjadjo dja leo ndje ndamba ukaya Lukmani hadjuwa zadjiri, hau Lukmani hadjibiwa ne zadjiri. Ndjakanda mi na Lukmani, ntsumdjuwa ze fikira zahe, sha ngamdjuwo ukaya Lukmani kadjadjuwa zakaudjiri, na Lukmani kadjadjibiwa ne zadjiri, namna yahe na marehemu, ne namna yahe na emdrumshe wa marehemu. rikandza ridjuwe tsena ukaya waziri Sabiki, bwana Daud Kiki, hazonesa ukaya ilawama inu pia yatsirihwayo, ha ukaya yeye katsina amri ya ushinda yadjiye kandani. Ha uka haonesa ukaya mpaka watsahwa autorisation ngende yandjiye ipvo. Hadi haonesa ukaya eka inu nde polisi, hadjo hamba kapvo hasaidia ze ndrongoo zinu. Sha ngonesa ukaya kandani, ye kangundjo ipvo mpaka yatsahe autorisation nge yandjiye. Eba kutsoka kweli Kiki ze ndrongoo zinu katsuzidjuwa. Pvanu Kiki leo heni yadjo uzamba izo ngwandzo yadjitowe harumwa ezadjiri. Apvenge leo yatsidjitowe. Leo nakubali ezadjiri ukaya zinu zidjiri ze défaite zafanyishiha pia, sha ye hakaya. Koma leo Kiki ye kadjundja kandani. Koma leo Kiki ngwambo ukaya eka ngundjo kandani paka ya demande autorisation. Na nudjo henda pvo portail tsamba mwandzo komanda Feswali, wapara ho poste, ho poste wamwambe kaya na mumbulia yandjiye. Tsipviri tsindjiya, tsende tsitie mafura nakandza ndjiye, au tsende tsiono komanda tsimwambe zo nakandza tsimwambia, tsi tsipviri tsendzani. He, nge leo waziri waheze habari za ndani, yadjo udjuwa henda iho. Yende yaone armée. Eka ngena ndrongoo za wambia yawambie. Leo nde djuko djambe kaya eka ngwende ho paka tsahe rendez-vous. Ye ngapvo Kiki, ngapvo Yusufu Djihadi. Eti ndo hazi ya ukaya ye ministre wa intérieur. Eti ndo ushimedji ya ukaya halola dzahani. Ya ukaya leo ngudjo ko djambe ka ze ndrongoo zo katsuzidjuwa. Ritsikubali rihadalwa. Ze ndrongoo zo hazidjuwa ndro. Hazidjuwa. Na yeye yo udjo henda kandani watsina rendez-vous. Yo udjo undjia kandani watsina kamba amri tsoka yontsi. Eka ngwandzo yende yo udjo henda hedi andzo yende. Faridi, marahaba mendji ya kuwa katika ulere na ukazizi wa usa waswili. Ama ngapvo nika dakika mbili, eka ngwana naswaha wadjo handza utowe, au ngwana marongo kawo huidiwaza hudjo handza uyambe pvanu, ili Wakomori kawo ndo warangaliyao, ni wadjo ko rangalia, washinde waelewe omfarikiana dunia wa Feswali, ikao nde mwananyaho, nana Mutu, nana, wayi, Salim. Salim, ili Wakomori washinde waelewe. Marahaba mendji, monsieur le journaliste. Pvanu, nda izo wizo, ntsina ndrongoo zindji za hwamba, au kaya eza hamba izo zipviri. Pvanu marehemu komanda, wo mlawo kandani hwenda hata ya waswili kandani, zo pia zo ziumbwa. Sha mimi mwanashe wahe, yapvo naona ze ndrongoo ngizo flou, harumwa ye daula, harumwa ye ma avocat, harumwa ye, donc, tsirambuwa ya ukaya ngapvo ndrongoo wo sababu. Namna ya ukaya tsinika madamu fikira ukaya narisihe ho mahakama, rende raziye ze permis, parce que ngapvo msadjadja ndrongoo ndjiyao hakuno rohana. Nelewa. Donc, narisihe ze permis, ye udjo ka hundra permis, apvo ndawe dahi bo, madame. Donc, ze permis zidja zizilwa, yapvo yakahundra permis, yapvo nde mdrumshe wahe ba. Sha yahandza nionese ukaya, pvanu harumwa izo pia, mimi ndjashangaya hakuu ezadjiri, mana tsende pvo mtsana, mi nena kamweresha hula. Pvo mtsana, tsimweresha hula. Kamdjuwa msadjadja ulo prison. Harenge telefoni hanipara pvo nenda zangu. Hanambia ukaya nimtine crédit ya 2000 francs. Tsifanya retard ndjamtiniye crédit. Ama mbo se ndrongoo mda sisiziwa zo. Donc, harudi tsena 30 minutes après, harudi hanipara. Hamba pvala mtsongo ushinda ne crédit. Na pvale crédit le ndiyo yalindao, yadjoka udja yatiye harumwa telefoni, yalinde wandru, yalinde Salimu na oyi yakade na Salimu, unaelewa? Halafu, tsimtine crédit. Donc, après, zisa yapvo, tsendza ngo dahoni, ndani hangu, tsende tsikantsi tsikaufuwa. Mwana hangu harambiyo hadja hanambia ukaya ntsoda koko ngu paro. Tsamba kukwaho kala utambisha mndru nguni paro zibaridi na mi ngamfuo. Hamba ntso ba komanda harumwa prison hatrawo. Donc wakati wa tsivurize zindru Tsirambiyo tsendo dahoni, après apvo tsishiya ze pvali za hisori. Donc, yahandza nionese ukaya harumwa izo zadjiri zo piya, izo ndrongoo zatsoka upvira vite fait, zipvire haraka. Sha pvo nahenda ho mrani, nde nisha ukaya pveza utawe, pveza utawe pvango tsahwa. Habari nyindji. Ngamfikiri ukaya hari zambwa ukaya mimi nde nakahenda namlibérer Faisal. Parce que yambisha ukaya wandru wakahenda wamlibérer, wabaliya shahula. Unaelewa? Donc, mimi c'est vrai, mi nde nabale shahula, nakaumwere. Donc, nge wanu Salimu na Wirdani, wakaubaliya she irumba, watriye zindru zahao, wadje pvala. Donc, itsorengwa ukaya, eya hadja pvanu, eya kaudja yamtowe pvanu, wo nde mwanashe wahe Faridi. Donc, tsi commentaire, ukaya tawa pvango tsahwa, tawa pvango tsahwa. Sha kwadjantsaha hata hale parce que ze ndrongoo sa zidjiri kandani, marehemu haulawa. Donc, apvo wakati wo kwadjadjo ntsaha, wado tsaha wedjuwa ukaya ndro ndami, hau tsi ndami. Mais après, deuxième jour, ndo wakauni convoquer ho gendarmerie, wakatula nende nakentsi, niwambiye namna ze ndrongoo zadjiri, ne namna nahenda ho prison, ne namna nahenda zangu. Voilà, zende ze ndrongoo namna zadjiri. Apvenge hele suala waniuzisa lo yapvo ya ukaya ngamina fikira hindri mi nadjohandza nionese yapvo. Pvanu ndizo wizo zini ndrongoo zapvira hale. Kasina mahamidzi 28 mars, yakautria 5 ans. Donc, karitsina zindji zo hamba, zinu ndrongoo wo rilindao mahakama ya Mungu. Yanu mahakama ya Mungu ndayo riyalindao, haukaya karidja shitaki mahakama, haukaya wandru shitaki mahakama yadjo ufanya hazi, she mahakama yaliyo, yaonda na mahakama yahe gouvernement ndo yalo yapvo. Donc, haizo radjo enda rambe yapvo, izo radjo enda rambe ralatse wakati wa bure. Apvenge rirenge mazarifu, risomo hitima, riombo dua, hena mndru yarirenda ze ndrongoo zinu, Mwenyezi Mungu djo mpvenuwa. Apvenge tsa zinu zandiso pvenuha hambapvi, hambapvi. Elewa, ne namna ya ukalelwa ndrongoo djo wedjihani ya kautsi nde kina, na pvo nde kina. Donc, ndo waombela dua, riwafirilie o mahala waliyo, Mwenyezi Mungu yawalaze wema, Mwenyezi Mungu yawafirilie, Mwenyezi Mungu yawaonese mbepvo, amina, inshallah, kwa Mwenyezi. Inge wangalizi wako watukufu wahe Comores Dunia News. Ngamdjo pvosha marahaba madjo tamna ngubu mtiti pvanu, wa Faridi dakika ndzima. Ngwaonesa ukaya haina mndru ikao haka harimwa ye zinu, yado yandza yahe harimwa udo, yandze yavumbuwe marehemu. Ntwabili ngodjo ndjia uwajibu ha mdzima ha mdzima. Hau. Lazima, pvanu ngamdjo hambia, bo, monsieur le journaliste, ukaya pvanu ngapvo ndrongoo koko, heni ndrongoo zihano wakati hazo. Ngamdjo hambia ka ze ndrongoo zapvira kandani pia. Ze ndrongoo zapvira hunu pia. Ze satellite zilo pvo dju yapvo pia. Izo zi filme ze ndrongoo zakaudjiri pia. Donc maudu, heni ndrongoo za kweli, ngazidjo pvenuha maudu. Sha mimi tsihantsi ukaya wanadamu warenda ze ndrongoo izo pia. Tsina udjo uwajibu apvasa. Tsina udjo uwajibu apvasa. Hena mndru udjo kahandza yandjie, yaonese ndrongoo zadjiri harumwa ze ndrongoo za marehemu, ngamdjo djuwa humvumbua, hauka ngamdjuo, hena mndru ya participer harumwa ye za affaire za marehemu commandant, izo mimi ngamumdjuo. Hena mndru ya participer harumwa za affaire za commandant, izo mimi ngamumdjuo. Apvenge hena mndru udjo ndjia harumwa ye vie privée ya marehemu commandant, lazima nimdjibu, nimwonese namna yahe, nimwonese izo ya participer, nimwonese namna ze ndrongoo zinu zadjiri. Marahaba mendji.